Электроннай кумааһынньык аһы-үөлү, табаары баан картатын нөҥүө төлүүр буолуохпутуттан интернет нөҥүө харчыны түөкүннээн уорааһын биллэ үксээтэ. Бу түгэни мүччү туппат инниттэн Чурапчытааҕы ис дьыала органын отделын нэһилиэнньэтин нэһилиэнньэҕэ өйдөтүү уонна түөкүттэртэн харыстыыр сыаллаах үлэ ыытар. Анна Семенова салгыыр. Кэлиҥҥи кэмҥэ интернет маҕаһыынтан табаар ылыытыгар картаттан харчы устууга, ону тэҥэ сүрүннээн баан үлэһитин курдук матыыптаан сэрэҕэ суох гражданнары албыннааһын түгэнэ үгүс. Быйыл Чурапчы улууһун олохтооҕор баантан эриэбит диэн түөкүттэр улахан суммалаах харчыны онлайн баан нөҥүө ыыттарбыттар. Баан үлэһитэ эрийбитэ. Уонна эн ааккыттан улахан сууммаҕа кредит ылан эрэллэр заявление киирдэ диэбиттэрэ. Кинилэр этэллэринэн була туох диэбиттэрэ, билигин бараҥҥын ол кредит оформи гынаҕын, онтон хаччыгын устан баран счекка ыытаҕын, оччоҕуна онтукан полностью хабыллан хаалыа диэбиттэрэ. Бу курдук ис хоһоонноох түбэлтэ улууска эрэ буолбакка республикаҕа даҕаны бүтүн дойду да үрдүнэн үксээн турар. Хомойуох иһин маннык түгэҥҥэ дьыаланы арыйыы даҕаны, албыннаппыт харчыны төнүннэрии да уустук. Былырыын 2 тыһыынча сүүрбэ сыл түмүгүнэн маннык көрүҥ преступлениенан уопсай 13 дьыала оҥоһуллубут, онтон биэһэ арыллыбыта. Онтон быйыл бу 2 тыһыынча 21 сыл бастакы ыйдарыгар бу биэс дьыала көбүтүлүннэ, онтон үһүн арыйдыбыт. Улуус олохтоохторо бу курдук хабааннаах түбэлтэлэргэ киирэн биэрбэттэрин туһугар Чурапчытааҕы ис дьыала отделын үлэһиттэрэ күүстээх үлэни сылы эргиччи ыыталлар. Тымбиһигэ түбүттэн бу Чурапчы нэһилиэнньэтигэр машинистартан сэрэхтээх буолуутунан памяткалары, листовкалары түҥэтэбит. Ону таһынан Инстаграм, WhatsApp ситимин нөҥүө биллэриилэри ыытабыт. Онно иннитигэр өссө бу Инстаграм нөҥүө прямой эфиргэ тахыахтаах бу машинистартан сэрэхтээх буолуутугар. Төһө да сэрэтии үлэтэ барарын үрдүнэн түөкүннэргэ албыннатыы өссө да тахса турар. Онон хас биирдии киһи бэйэтин үбүн-харчытын харыстыыр сыалтан мэлдьи сэрэхтээх буолаллара, бааннары кытта сирэй көрсөн кредит ылааһын, харчы ыытыы боппуруостарын быһаарсаллара ордук диэн тустаах специалистар сүбэлииллэр. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саха телевидениетэ, Чурапчы.